Haimena je kelum, I Awang Riamme ne namai hechitkeu zie 15 tingkum 2024, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram gu capital Delhi ge Delhi gu government ne hedui tingkai siap ziegene i ra hanggene anui kahengibe ting ge kampuakbe bomb, firecrackers ramme zua ta ra zai teitatew ta ra hangge nam ze kamtuâ ndi de lei. Kagene Delhi Civil Lines ge Delhi gu Chief Minister zaine AAP gu convener peu Arvind Kejriwal ze kebang gene mpatpatbe mai ge pechu ngau hedau ze firecrackers anui kahengibe ting ge bomb kampuakbe mpuak beibe ziegene Delhi gu police ne chaume ne chige firecrackers bomb kampuak mei kacheube nîm ra hangge FIR kai gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur gu Congress President peu Keisham Meghachandra ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je Manipur kagebuakbe pebe bam ge tebeitew wang gai sing gai ra hangge rang gai lei ze kacheu lei. Pa ne sa ze Manipur ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi tebeitew wang gaibe gene kakleube kagebuakbe pebe tew nsau ra hang desi siabe desi ibe teiwang de ra hang, zai tingtie lunggum ze normal gene lung dai ra hangge heran ngau gu lei ze kûgaibe leisibe gu invitation letter ge raw gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge North Cachar Hills Indigenous Student Forum ne Honourable Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ze Dispur gene ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige beting ketieme ne kaikuâ ze bambe IPFme ne kie ze demand tewbe ze tew nchi gai kelo gai ra hangge kie de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam gu Chief Minister ne ISF gu leadersme ramme je rang gai de lei ze kacheu de lei. Aipau lam gene IPFme je ngu lu ze herua kehube high level meeting keru keu dezaine bam gu lei ze Jharkhand ge election bam lube chang dezaine IPFme ne kie ze demand tewbe belam ge benai samria hezu lube agreement sign tewkeu gai lube lam ge zai officialsme je kelo ze pe mai herua bam rabe mai rehei gai ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District ge anui Zeme mina hangkat tat kai dibe bam chita di ze lamui lei ze kacheu lei. Pe zi zene Machinangbe Nriame, pa bamme bambe gu permanent address ze Nianglo Pung gu, pe peu zi Namkelungbe Nriame, pa tat kai dibe bam chita dibe missing date hezie 11 pe keukeu 9, henai kum tingkum 2024. Pa ze Guwahati gene Haflong keu ra ka gene train gari tiebe chuagede nen ze Tripura keu chang lu ze tat kai rabe bam chita di ze bam di che lei ze kacheu lei. Pe gu phone number zene 7636095856. Zaine pechu ngau dau dau mâ pe kibaume gu phone number ge helak kai lau ze kacheu lei. Phone number zene 8099581 393, aipau number ge. Zai tat tibe hezie 11 pe keukeu 9 henai kum tingkum 2024 mai mui nchat 11 hi aigumbe ge pelam chî makbe phone number, unknown number ne phone tewkeu lu ze pa â Tripura ngkeu chang di ze tat kai rabe bam chita di ze la de lei ze pe kibaume du rang gaibe lau ze rang gai bei lei ze kacheu lei. Kagene na karia kachangbe pe gu phone na ze du switch off tew ze lamui rei lei ze acheu, zai pa ze du tat kai dibe bam chita di ze la lei ze kacheu lei. Pe kibaume zaine peramname ning hereu gu sang ze la lei. Chidaze chau gume ngau dau dau mâ pe kibaume gu phone number ge ze helak kai lau ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge nemai ADRE upcoming recruitment exam grade 3 post gu bam ziegene internet service nemai tingchua nchat 10 gene chu hegî nchat 1 pi riak changbe nam ze kamtuâ gu lei ze kacheu de lei. Mâ de kakleube exam bambe ge ngga ra hanggene internet services nam ze kamtuâ ra hangge kamkeu gaibe Home and Political Departmentme ne kamkeu gai de lei. Zaine Manipur Tengnoupal District, Myanmar kedei je hênamrai tewbe bam ge Assam Rifles sipaime ne tat tibe nchat kak 48 lungge hênamkia sipai gîm mina hang mengeume je nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Sonapur ge eviction drive, government gu kedei ge bam ram ze Assam gu government ne kumtobe tâtewbe hige police sipaime ne mina hangna Muslimme hename je kapchat ndi, zaine Congress workers delegationme ram ze zai MLAsme kechangme du chige wang ra hangge ngkia wang ra hangge BJP membersme ne pei makbe ziegene Assam oppositionme bau ne government peireige penui lung gai lakbe sam salia de lei. Zaine Congress partyme ne sa ze eviction drive kumtobe tâtewbe bam ge ze local BJP membersme ne penui je wang ra hangge peilak lui sui ta lei ze kacheu de lei. Congress MLAs zaine leaders kecham chamme gu gari du chige wang ra hangge kabe tew nsau ni zai penui pi ne tat ra hangge kabeibe ze du local BJP membersme ne lun melui sui ta lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Cachar District Rukni Nggeuki peirei ge kaha ra kagaibe tattibe ri mai hegi ge bakeu de lei ze kacheu de lei. Chige kaha bakeube gene gari kakreime driver mina hangkat tat kai dibe bam chi ta di lei ze sa lei. Kakleube patbe bam ze Baga Bazar ge Rukni Nggeuki peirei ge kaha ra kagaibe gene tingchu pungbe gari kena kedibe truck tat ka ra hangge tewbe higene kaha ze bakeu lei ze sa lei. Zaine Jammu and Kashmir Kishtwar ge security forces sipaime ne hênamkia sipaime ram je peu ze kapbe gene mina hangchum hênamkia sipaime je kapchat ndi de lei ze kacheu de lei. Operation tewbe ze area pe bam kecham cham Phignal, Dugadda, Chatro, Kishtwar ge tew de lei ze kacheu de lei. Zai chigene security forces sipaime mina hangna be zi Naib Subedar Vipin Kumar benai Sepoy Arvind Singh ze du kapchat ndi lei ze acheu, zaine mina hangna du kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge henaikum tingrui ze hedui naibe gene mei, mei meibe gene mei, zai kecham chambe gene lungkahereube mâ mâ tew nsia nime daume ramme je ngabe Central Assistance Scheme lam gene pei gai ra hangge Nagaland gu government ze Inter-Ministerial Central Team, IMCT me ne rang gai lei ze kacheu lei. Chirun mak ze Nagaland ge gari mpuiki hemei meibe gene tew nsia ndibe ramme, mpuiki tew nam ndibe ramme ze du kelo ze teleu nchi wang ra zaine tew ntia wang dai ra hangge du rang gai lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge kakleube kakebakbe hezat kena kakge patbe ze ndaikau gene sing mei kacheube ze pie ze kakametbe chipat sing ra hangge peting die gaibe deadline Indiaram gu centreme ne henaikum wang rabe keru keu hezie ngkai riâ pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram gu government ne Mizoram ge helu tâtewme kebak kangkuatme gu kebak tingkum 2021 kum gene chu ze naka riâ kechangbe African Swine Fever, ASF rarit ne chai dime je kecharangkâng kangngabe pei ra hangge Indiaram gu centreme je rang gai lei ze kacheu de lei. Zai Mizoram gu Animal Husbandry and Veterinary gu Minister peu C Lalsawivunga ne sa ze Mizoram ge kebak kangkuatme dage African Swine Fever herarit deitaube gene hekum sang di de lei ze kacheu de lei kebak kangkuatme ramme hangge. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum.